Ошунаны тандавайт. Жана Билайн компаниясы сериалдын соңку серияларына карата чоң конкурс уюштурат. Башкы белек смартфон. Шарттары жөп-жөнөкөй. Болгону үй бүлөңүз менен сүрөткө түшүп Instagram баракчаңызга киргизесиз. Сүрөттүн алдына үй бүлөңүз жөнүндө кызыктуу окуя жазыңыз. Кошуна менен бирге деген хэштегин жазып, Билайн Кыргызстан жана Кошуна ТВ баракчаларын белгилеңиз. Сөзсүз түрдө ушул эки баракчага да катталууңуз шарт. Болду. Ал эми биздин калыстар кимдин окуясы эң кызыктуу экенин карап, ошол катышуучуларды конкурстун кийинки этабына өткөрөт. Ал жөнүндө биз 14 февраль күнү жарыялайбыз. Баардыгыңыздарга ийгилик. Кандай кылды? Эмне кылып? Романтика жасап. Алло? Алло, саламатсызбы? Биз жаңы IT компаниябыз. Бизге сиздин номериңизди берген жакшы программист деп. Саламатсызбы? Чоң рахмат. Бирок азыр колумда кичинекей балам бар эле. Эгерде үйдөн отуруп иштегенге мүмкүнчүлүк берсеңиздер, аябай жакшы болмок. А, албетте. Биз негизи эле онлайн иштейбиз. Сизге тапшырмалар жиберип турабыз, анан сиз срок жиберип турсаңыз эле жыйынтыгын. Ошо бизге жетчи. Макул, чоң рахмат. Көрүшкөнчө. Сизге рахмат, байланышабыз. Андертең обеттерге келбейинби? Сүйлөштүк. Адилет, менде сонун жаңылык бар. Сен биринчи айт. Мени бир чоң IT компанияга чакырышты. Үйдө отуруп иште берсин болот экен. А мени телевидение чакырбадыбы? Бир проект режиссировать деп берсин деп. А эмне анча бактылуусуңар? Же ата-эне болгонуңарды эми сездиңерби? Мам, мени бир чоң IT компанияга чакырышты. Адилетти да жумушка чакырышыптыр. Азаматсыңар, алтындарым. Куттуктайм. Эме, илгери мени деле телевизордон көрсөткөн. Ой, коюңузчу ата. Чем? Тиги кошунанын үйү өрттөнүп кеткенде интервью бергем да мен. Чака. Чака. Бүгүн кыздар сенин алып кетчү мектептен, пожалуйста. Макул. Эмеш, анан үйгө канчада келесиңер? Мен мектептен кийин кайра салонго барам. Иштер көп. Анан банкка да кириш керек, кредит төлөнбү. Все анда. Мен кеттим, Алло? Алло? Саламатсызбы? Сиз Эмир Жусупбековдун мамасы болосузбу? Ооба, бул ким? Биз мектептен чалып жатабыз. Сарсана болбоңуз. Болгону балаңыз мушташып кетиптир. Эмир кандай? Жакшы элеби? Ооба, жакшы. Срочно келип калыңыз. Макул, азыр келе калам. Күтөбүз. Рахмат. Келем дейби? Келет. Сен жакын алба, кандай болбосун.
алып чыққандай болдым елей. Же ұмытып қалды өкімі. Точно ұмытып қалды мен әні. Қыздар, мен азыр банкқа орам. Анам банктан шығып алып, қыздарымды алып, анам қарай келем, е? Мақұл, мақұл. Ова, ой есімде. Киноға бармақ біз. Ова, қойшы. Чалбай тұршы. Жарым сағат, бір сағаттан мен саған өзім шалам. Мақұл. Жолдашым. Жақсы болған тұрайсыздар. Білесіз бе. Егер башқа нәрсе ол отырған болса, мен сізге жардым беріп етелім да. Рахмат, рахмат. Сіздерді де түсінем. Еме, главное, сіздер жарашы өлі кетсеңер болды. О, бұйырса азыр. Келсе әрекет қылып көрем ғой. Мұндай қылалы. Мен анда Емірді шақырып келейін, ә? Сіздер отырып тұрыңыздар. Жонда ешік бекіліп қалады. Қандай жыған деп? Еме, ал өздері іште бейді. А. Сыртынан бекілме, да? А. Ой, екі жұма олды. Мастерді шақырсық, ел бейді. А. Оңдап берсін десек. Қаршы. Ай. Гүлпіл бар ма? Бар, не, гүл. Гүл бар. А. Гүл да бар. Жақшы. Алло. Ой, не олды? Еме ошон талып айтасың ба? Жена, не, ошон үстіне қойғым, ей. Тақсырай. Еме, қарасаң жақшыла өлі. Эмир. А? Не ұлып кетті? Ғым? Кімменен мұшташтың? Еш кімменен. Не поняла, жүрсің? Билайн компаниясы өлкө бойынша интернеттің сапатын жақсартты. Эми сіз сүйікті сериалыңызды жоғарғы сапатта көре аласыз. Күтусіз жана тосқолдықсыз. Китап оқойыншы. Оқойын, бар. Чакан жа, біз сайлық жөнінде сұрайын дегеніміз. Бұл мақсат болу? Назыр. Дей. Ақшаның барын кредитке төлеп қойдыңда. Үйді квартираға жоғалтқан ақшам бар. Ертең ошондон алып бөліп берейін, әйе, чыдап тұрғыла. Хорошо, мақұл. Мәлесі, рахмат. Апа? Ол. Өзің өзіне өз бола ол. Бұйырса балам, жоқ қатағызға айтпай туралы че? Ошо, Дианам не деді өйсіңдер бі? Диана романтика жаса дейді. Романтика. Мен романтиканың рысында білбеймін. Аннан башқа бір нәрсе керек болады. Бұға чейін романтика жазап көрген емес білемін? Ой, жоғай, қайдағы романтика. Құрчақын десе. Мына Диана да ұшын кен. Диана да ұшын кен. Диананың сөздері. Қысқасы, Қыдырбай кен. Сіз емі ұлырақсыз, тәжірибе көбірек, опыт, море. Бір кеңеш айтыңызшы ма? Бұл аялдардан кешірім сұраған жағынан еш кімді алдыға салдырбаймын. Бұл ұшыл керек та маған, ең? Шо, үлгері. Жас кезде бір қызды тарын туалым. Еп, кеп, қантып кешірім сұраймын деп. Сақынаға гитара менен жығы ордады. Емі мен қант емина. Елдері ел ауадады, көздер ұстамшы. Шолоқ тұйсын. Сүйірім білбедім ма. Дегенде мұз көйтер бүтті үстін. Түшімді сән дедім ма, сән дедім. Әлі бар, ұғу, қолчағым. Әнәті ғысылжың кетшірім сұрасам, қауыл алғанды. Адай бір жолы ұлса, бір қызға қазақ кетіріп қой, арқасынан барған қатшам жоқ. Веласпет менен ұшақтан көлгі кетпедім бі. Адай бір өнді ұлса, ұшы кетшірім сұрайым деп барып қайыр, үйге кет алып қалып, таң атқанша талада бір қыз менен қалып қолып бе.
Сен мамаң менен анда таныш элек болчумун, ага чейин болчумун. Таң аткан жаны менен карта тытыштык. Уттум да эртеси күнү ошол акчаны алдым да такси менен биринчиден шууга аракет кылдым. Эй, мына биздин убакта ушундай. Сүйүү деген ушундай болчу. Ана, азыр силер телефонду алып анан привет, как дела, где встретимся, спасибо, вот тролля, герой, вот песен. Мана, без инохта, подвиг тершинный очень. Так, Кудрубайки, беринчи ден. Гитара я не бильбейм. Эминен кантым, деп урда айлбайм. Экинчи ден, велосипедим жок. Үчүнчү ден, жака көлдө мес. Беринчи ден, биздин убакта заман башка болчу. Экинчи ден, биздин убакта сүйүү таза болчу, силердин убакта баарыбы жок, бүлбейиндер. Төртүнчүдөн уже телевизорда UFC башталып атат, а мен сени менен башымды орто отурам. Бешинчиден до свидания, досум. Омин. Чай ичпейсизби ата? Ичтим. Э, Жома, негизи мунун баары кереги жок. Короче, мындай кыласың. Элестет, Жака аябай бир кооз көйнөкү алып туруп үйгө келет. Жерде толтура розалар чачылып турат. Анан кийин Жака түптүс мондай мощный көйнөгү менен басып келип туруп, анан кийин шамал урганда чачы өрүлө желбирейт мондай. Эй, үйдө кайдагы шамал? Жок, тотоп турсаң уксаң. Анан кийин чачы желбирегенден кийин түптүс басып баратканда бир малда астынан бир арстан чыгат. Эй, уга турчу, арстанды кайкантабым эй? Жок, сенсиң арстан, сен. Арстан менмин. Арстандын кийимин кайкантабым эй? Ой, кийими кереги жок. Голый болом. На, все, символически дебизми. Анан кийин арстан болуп туруп сен болсо мындай мощный өзүңдүн классический свадьбага кийген костюмуңду кийесиң дагы Жака астына келип туруп, тизеге туруп туруп. Оу, Жака! Мени кечирчи! Мен чоң катачылык кетириптирмин. Бирок мен өз күнөмдү актаганга даярмын. А Жака болсо, сен менден кечке кечирим сурайсың го. Ой, түнү менен кечирим сураганга даярмын. Андан аркысын айтпай эле кой, андан аркысын мен сопсонун билем. Аны мага эле кой. Жок, бирок ошо ошондой кылсаң Жака сени точно кечирет. Точно? Точно. Бирчи беришти, красавчик. Аябай берилип айтып бердиң го. Мага бир да жаман денесилер кылган эмес. Баарын эле жакшы билет турбайсың. Жок, Камед. Мека, токтосоң? Адик, адик, арстан, арстан. Азыр. Мека, токтосоң? Немене, ким узатат ошондо? Жакшы тургула, эй. Өткөн күндөр эсиңиздеби? Өзгөчө жазды күтүп, бакытка бөлөнөр элек. Кыялдар дүйнөсүндө балкыйт элек. Тердегиче ойноп, суукка урунуп калсак, мээримге чөмүлүп айыгар элек. Суук тийүүнүн жана сасык тумоонун алгачкы белгилери байкалганда балалыгыбызды эскертип турган звездочканы эстеңиз. Оргум келбейт. Звездочка. Ооруп калуу бул убакытты уттуруу. Диан. Кайра сенсиңби? Кылганың ушулбу? Диан, просто сүйлөшөйүн дегим. Алдагандан тажаган жоксуңбу? Сүйлөшөлчү, Диан. Болдучу. Диан. Түшүнүктүү. Жолобу мага. Диан. Жолобу, абай. Диана. Диана, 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 эшти ачсаң? Диана, барын түшүндүрөм, Диана. Каталарымды мойнума алам, ошол каталарымды оңдоп алайынчы, Диана, пожалуйста, Диана, эшти ачсаң? Диана! Тур эле. Сен мындай жаман мамилеге татыктуу эмессиң. Чиндедей болсом эмесмин. Келесе да алып жүрсөм. Бирок мен сени дагы эле сүйөм, Диана. Ата!
А бұл жақта олса олам, апаңды гүннуге күтчімін. Университеттен чығып, маршруткаға отырғанын, қара отырчымдағанын, кеткеннен кейін кетчім. Қышында дағы бі? Қышында дағы. Так, отырып тұр ойын. Бая, ресторанда оқиесің де? Албетте, ал естен чықпайды қо. Эх, ұшыл кездер қайра қайтып келгенде. Чынылы өзім жазадың бұл? Ау, жеп күрсін. Соның күндер алтша? Жоқ, соның емес. Емінеге? Анда мен жоқ болчымында. Эй, жаным. Сен жоқ болсын қан деділік біз. Сәр азға отырлашы, мен келем асыр. Атан қай қаларады? Білейм. Все, чечтим. Өзім әлі... YouTube видеолары ең ылайықсыз үшірді тоқтып қала... Үлдамдық сізде қана аттандырбай жатауы. Біз интернет үлдамдығын жоғырлаттық. Видеоларды күчті интернетменен көріңіз. Үй бүліңізменен үзгілтіксіз барлашыңыз. Билайндың жоғырқу үлдамдықтағы 4G интернетін қолданыңыз. Атам келетін. А бұл ішінеке комплимент. Сүйікті атадан, анан сүйікті бүйеден. Ура, мен жақшы көрің картошқам. Үйден жазап келген масайын. Баяғы фирменный картошқам. Жейсін бұл? Да. Кел ашып берем. Вкусны кем бұл? Угу. Добрый вечер. Яқы! Мұны үшінде қолтымда олам. Атан мен ашам деп жалышқан. Соның кем бе? Жаршат кем? Да. Деп біттім бі. Жан, мен саға бір нәрсе дейін дедім бе? Маған тұрмышқа жатшы. Қайыр. Абай, сен өзгөрүлүп баратқанын көріп атам. Бірок, мен сені тағы ле кечірелекпін. Сен кеткенден бері мен дағы өзгөрүлдім. Мұрдасыға айвай жиным келіп, сені көр албай, сен менен сүйлөшкім келбей қалған. Керек болса, Эмирчикті саға жолотпой деп чечкем. Бирок, балаңызға ата керек. Эмирчик сені айва жақшы көреді. Қайрадан баштап көріп өйлім. Да, бір возможность берші маған. Біз, мен мұрын құдай үй білі оқылам. Мұрын құдай бақтылы болып жашайыз. Сен, мен, Эмирчик болып. Диан. Абай, давай, біріншіден жақшы достырдан болу. Анан. Ананшы. Анан көріпіз. Tenerte de frente, hacerte sonreír. Daría cualquier cosa por tan primorosa, por estar siempre aquí. Entre todas esas cosas, déjame quererte, entrégate a mí. No te Бірден білмейінен үрді ойлы қойш. Тем болып балаға жаман үлей әйтті. Нормал нұқты олсын да. Ақырмайсың, сен жұбал кеттір жұбал. Болды, болды,
фрукты на ваш праздничный стол. На праздничный стол любые фрукты, которые вы любите. То есть не имеет значения. В данный момент у меня цикл, мандарин, лимон. Мека, балауызға бір ай болу лектен ғо даже. Қайсы сейілді ме, қай қорма әлінгер? Адик, жөнчі. Жүбөлі кейінтім ғоп, тимбөлі балауызға тазауа пайдалу. Мека, 40 күн ішінде баланы еш жаққа шығар сол бойды. Айт қолыңызшы, ата? Үм? Ата. Өй, балам, неле қорқы отасың? Кішінеке балаға деген тазауа керек. Аның үстіне Мека да қаншадан бері үйде отырып, демалсын да ішке шығар үйін. Бұл саға пингвин емес та. Апа, айтып қойыңызшы, баланы еш жаққа шығар сол бойды. Ой, айланайын, әділет, менің башым ауырып атады. Ой, шығып келгіле еш зияны жоқ. Сен де барып шамалдап келші. Мам, сіздерле жүрмейсіз бе? Жоқ, балам. Өзіңерле бара бергіле. Мен кішіне жата тұрайыншы. Мақұл. Анда мен де барам. Жүр. Жүр. Жақтан колясканы алып шықсаң. Кел, аран, сен бұтың киіп ал. Жоңғыз, мұ омбадан тарп бір қосыңар ба? Кеметтен адамдықында келіп қалыптыр. Жарқына үйден дағылы ұғып салдық бізден. Сен білің. Мен саға айтпадым біле, бошсың деп. Бошсың. Жоңғыз, мұ омбадан не біліклерім тарп бір қолғач сұраныш. Сен бірінші жарқына айға чалып рұқсат сұрап қойсаң болмақ? Өзің ақшаң алып отқан жоқсың туралы. Әгелі мұндай қаласың сені. Маға тиішпейсің. Мен саға тетігілдерден Красфорд, Сканфорд алып берем. Мен ақырангеттерге жағат қо. Так. Джома. Не. Сен баяғыда салонды кім талқылағанын білесің де? Ие, кім? Мен. Емне қолқы? Білгем? Аңген сен ешексің да. Мен не қот үшін? Білесің не үшін? Емне үшін? Анткені сен жарқын айға татықты өмесін. Майрамбек! Нең бұл Майрамбек? Майраш! Маймы! Мен сен тауам, ә? Майрамбек! Өзім бәк өрім бәй? Құлсан дай алған сен кішіне келгізді. Мен саға айтпадым біләділет, а сен қорқосың.
Ну, Алия Грыч, таттуй у меня нокто отдат. Зак ты прогулка. Просто по-любому переживать эти рыбки мне. О, юги вот пай, вай, был. Джома минен, джакан ми юга. Мам, мы дамы спали. Адрет, ой, ты дай, мен хозым барам, адрет. Адрет, адрет, дай. Мам, гордый гор. Мам, чё-то. Bana anne var, çakırdı. Ata! Ata! Mamma da mamma! O ne izin var? Bütün bozuk etmen öyle özle çalmaya bak. Adilet kara! Hacı abi, çakırmışlar be! Adilet kara! Çakırmıyor. Şimdi ne var? Sarsan oğlu çiğir olacak. Bağıracak şunu hazır. Hadi lan alt çağına bak hazır. Кинчел ушнул сөзүн кечирме эмесмин. Байке, байке турмуз, байке. Байке турмуз. Байке сказ суап келе. Так бурыш бейт ат кетти, устуру аста кетти, каттан барын бойдо жашы. Бүтүрмөк. Не отуру? Жомолардын үйү күйү биздин квартираларга да өтүп кетти.
Жака. Мен биз үчүн кылганда болду, романтик болгонда, Жака. Сен майламайын келип калды, мен мушташ отун тыякта чын. Кыздарым гана, Жака. Мен кечирип койчу. Өчүрүп атабы тыякты бир, өчүрүп атабы. Жака, бирдеме дечи бир тарт. Ажырашалчы. Бир өзіңді көрдің мен ішедің бе? Бұл түбөлік сезімде сайын тілегенім